Bienvenidos a Progreso Imparable. Hoy vamos a hablar de algo que nadie te enseñó a gestionar, pero que define todo lo que logras o dejas a medias. Tu energía. No tus ganas. No tu motivación del momento. Tu energía real. La que tienes para pensar con claridad, decidir con criterio, trabajar en tus metas, cuidar de ti y de las personas que amas. Quiero que pienses en esto. ¿Cuántos días empiezas ya cansado? Te levantas con sueño acumulado. Tu mente está llena de pendientes. Tu cuerpo se siente pesado. Tomas café para despertar un poco. Empiezas el día en modo piloto automático. Corres de una cosa a otra. Respondes mensajes. Apagas incendios. Haces lo urgente, pero casi nunca lo importante. Y llega la noche con la sensación de que no has parado ni un minuto, pero tampoco te has acercado de verdad a la vida que quieres. Estás agotado, pero no satisfecho. Cansado, pero sin sentir avance. Entonces te prometes: mañana sí voy a organizarme. Mañana sí voy a entrenar. Mañana sí voy a dedicar tiempo a mi proyecto, a mis finanzas, a mis metas. Llega mañana y se repite lo mismo. No se trata solo de tiempo. Se trata de energía. Porque puedes tener horas libres, pero si tu mente y tu cuerpo están drenados, esas horas se van en distracciones, en aplazar todo, en hacer lo mínimo indispensable. Hoy vamos a hablar de cómo dejar de vivir constantemente agotado y empezar a recuperar tu energía para lo que realmente importa. No con frases mágicas, sino entendiendo por qué te estás vaciando y cómo cerrar esas fugas una por una. Vamos directo al tema. No eres flojo, estás drenado. Lo primero que quiero que entiendas es esto. En muchos casos, el problema no es que seas perezoso. Es que estás drenado. Te exiges como si fueras una máquina que nunca se rompe, pero te tratas como si no necesitaras descanso, silencio, cuidado básico. Tu mente no puede producir claridad infinita. Tu cuerpo no puede sostener tensión constante sin pasar factura. Y cuando estás en ese estado de agotamiento crónico, cualquier cosa que requiera un poco de esfuerzo se siente gigante. Estudiar un rato. Hacer ejercicio. Leer. Planear tus finanzas. Pensar en tu futuro. Todo parece demasiado, porque ya estás al límite. Desde fuera se ve como falta de disciplina. Desde dentro se siente como vivir con la batería siempre en rojo, con la alarma encendida, fingiendo que no pasa nada mientras cada movimiento cuesta el doble. La solución no es insultarte ni exigirte más a la fuerza. La solución empieza por admitir: no puedo seguir así. Si quiero avanzar en serio, necesito recuperar energía, no solo apretar los dientes. Las 3 fuentes de energía que estás descuidando. Piensa en tu energía como en 3 depósitos. La energía física. La energía mental. La energía emocional. Lo que haces con tu cuerpo impacta a las otras 2. ¿Cómo duermes? ¿Qué comes la mayor parte del tiempo? Si te mueves o pasas todo el día sin activar los músculos. Lo que haces con tu mente también impacta a todo. ¿Cuánta información consumes sin filtro? ¿Cuántas decisiones pequeñas tomas a cada minuto? ¿Cuánto tiempo pasas saltando de una cosa a otra? Y lo que ocurre con tus emociones tiene un peso enorme. Relaciones que te chupan la energía. Conversaciones que nunca tienes. Límites que no pones. Culpa por descansar. Enojo que nunca expresas. Puedes dormir más, pero si tu mente está encendida a toda hora, no descansas. Puedes comer bien, pero si vives rodeado de drama y conflicto, te levantas cansado igual. Puedes hacer ejercicio, pero si no paras de castigarte mentalmente, tu energía se vuelve pesada. Para dejar de vivir agotado, tienes que mirar las 3. Quizá no puedas cambiarlas todas a la vez, pero es importante ver el cuadro completo. Las actividades que te dan energía y las que te la roban. Hay cosas que te cansan, pero te llenan. Te agotan el cuerpo, pero te dejan el corazón en paz. Un buen entrenamiento. Un proyecto que te importa. Una conversación profunda. Un rato de estudio donde de verdad aprendes. Y hay cosas que te cansan y no te dan nada. Horas de discusiones sin sentido. Compararte con medio mundo en redes. Quejarte del mismo problema sin hacer nada para cambiarlo. Decir que sí a todo para evitar conflicto. Si no distingues entre unas y otras,
Puedes terminar invirtiendo casi toda tu energía en lo que no te construye. Puedes hacer este sencillo ejercicio. Piensa en tu semana. Anota en una lista 3 cosas que te dan energía cada vez que las haces. No tienen que ser enormes. Tal vez caminar un rato. Tal vez leer. Tal vez ordenar un poco tu espacio. Tal vez trabajar en tu proyecto personal. Luego anota 3 cosas que te la roban cada vez. Personas específicas. Hábitos como mirar durante horas cosas que no recuerdas después. Revisar el correo o los mensajes antes de dormir. Decir que sí cuando querías decir que no. Si nunca haces espacio para lo que te llena y vives rodeado de lo que te vacía, el resultado es obvio. Cansancio que no se resuelve con una siesta. No se trata de eliminar de un día para otro todo lo que te drena. Se trata de empezar a mover el equilibrio, poco a poco, hacia actividades que sí te devuelve algo a cambio del esfuerzo que haces. La mentira de vivir en modo siempre productivo. En los mensajes que recibes todo el tiempo, hay una idea peligrosa. Que deberías estar produciendo todo el día. Que descansar es perder tiempo. Que solo vales si estás ocupado. Entonces llenas cada minuto. Si no estás trabajando, estás respondiendo mensajes. Si no, estás consumiendo contenido. Si no, estás organizando algo. No te permites estar sin hacer nada. No te das el derecho a parar. El problema es que la verdadera productividad no viene de estar ocupado sin parar. Viene de saber alternar momentos de enfoque real con momentos de recuperación real. Si nunca sueltas, tu mente empieza a trabajar cada vez peor. Te cuesta concentrarte. Olvidas cosas. Te vuelves más reactivo, más irritable, más impulsivo. Dejas de pensar con claridad. Y lo que necesitan tus metas no es solo más tiempo tuyo, sino un tú con claridad suficiente para tomar buenas decisiones. No eres flojo por descansar. Eres flojo cuando usas el cansancio como excusa para no hacer nunca nada que te lleve hacia la vida que quieres. Y a veces ocurre justamente porque no has entendido cómo recargar de verdad. El descanso que recarga y el descanso que solo anestesia. Hay descansos que te vacían más. Y descansos que de verdad te recargan. Quedarte 2 horas haciendo scroll sin conciencia no es descanso. Es anestesia mental. Tu mente se llena de imágenes, sonidos, comparaciones. Tu cuerpo sigue quieto, tu sistema nervioso sigue acelerado. Cuando terminas, no te sientes más ligero. Solo te sientes más saturado. En cambio, hay descansos que sí te recargan aunque sean breves. Salir a caminar unos minutos sin mirar la pantalla. Estirar el cuerpo. Respirar profundo. Tomar algo con calma, sin distracciones. Hablar con alguien que te hace sentir en paz. Escuchar música que te relaja. No necesitas horas. Necesitas calidad de los espacios donde le dices a tu mente y a tu cuerpo. En este momento no tenemos que resolver nada. Solo estar. Si cada vez que te sientes cansado te refugias en un descanso que no recarga, tu batería se agota más. La culpa por descansar y el orgullo por ir al límite. Hay personas que se sienten culpables cuando descansan, como si solo merecieran un respiro cuando ya se han roto por dentro. Se sienten valiosas cuando cuentan lo poco que duermen. Cuando dicen que nunca paran. Cuando muestran lo saturada que está su agenda. Es una especie de orgullo raro. Orgullo por vivir al límite. Pero nadie te va a dar una medalla por destruir tu salud. Nadie te va a agradecer haber llegado con la mente arrasada, sin capacidad de disfrutar nada. El descanso no es un premio que te das cuando ya estás destruido. Es una herramienta de trabajo. Es una parte fundamental de cualquier estrategia de progreso a largo plazo. Si quieres una vida en la que puedas sostener tus metas, tu trabajo, tus relaciones y tu crecimiento, necesitas reconciliarte con la idea de parar. La pregunta no es, ¿me lo merezco o no? La pregunta es, ¿qué versión de mí llega cuando descanso y qué versión de mí aparece cuando me niego a parar nunca? Una recarga consciente te convierte en alguien más presente, más creativo, más claro. La falta total de descanso te convierte en alguien que solo reacciona. La gente, las conversaciones y los entornos que te quitan aire. Hay formas de cansancio que no vienen de lo que haces, sino de con quién y dónde lo haces. Personas que solo se acercan para quejarse, criticar o pedir.
Ambientes donde todo es drama, conflicto, chisme, competencia vacía. Espacios en los que sientes que tienes que justificarte todo el tiempo. Después de estar ahí, sales agotado aunque no hayas hecho nada físico. Porque tu energía emocional se fue en sostener cosas que no te corresponden. No puedes expulsar de tu vida a todo el mundo de un día a otro. Pero sí puedes empezar a poner filtros. Reducir el tiempo con quienes solo te tiran hacia abajo. Poner límites amables, pero firmes, con quienes descargan su basura emocional en ti cada día. Elegir mejor con quién compartes tus metas y tus miedos. Hay personas que te dejan más liviano después de hablar. Y hay personas que te dejan con el cuerpo tenso y la mente nublada. No eres mala persona por cuidar de quien te rodeas. Eres alguien que entendió que su energía también importa. Los pendientes abiertos que consumen energía en silencio. Hay cosas que no haces, pero que igual te cansan. Se llaman asuntos abiertos. Ese mensaje que tienes que responder. Esa cita que deberías agendar. Ese papel que deberías ordenar. Ese proyecto que está a medio comenzar. Tu mente los registra como pequeñas alarmas. Cada vez que los recuerdas, suena una. Luego la apagas y sigues con otra cosa. Pero la alarma no desaparece. Se acumulan. Al final del día sientes una carga pesada, aunque no hayas tenido una actividad física extrema. Es el peso de todo lo que sabes que tienes pendiente y sigues evitando. Una forma poderosa de recuperar energía es cerrar pequeñas cosas. Puedes hacer una lista de asuntos abiertos. No para abrumarte, sino para verlos. Luego eliges algunos que puedas resolver en poco tiempo. Enviar ese correo. Hacer esa llamada. Ordenar esa carpeta. Pagar esa cuenta que estabas retrasando. Cada cosa que cierras libera un poco de espacio en tu mente. No es solo productividad. Es higiene mental. El ruido que entra por tus ojos y oídos sin que te des cuenta. Tu energía mental no solo se gasta en lo que piensas. Se gasta en lo que dejas entrar. Noticias constantes llenas de drama. Mensajes alarmistas. Historias que solo fomentan miedo o envidia. Opiniones que no aportan nada, pero ocupan espacio. Si todo el día tienes la mente expuesta a información que te estresa, te comparas con todos o sientes que el mundo es un lugar únicamente hostil, tu energía emocional se desangra aunque tú estés aparentemente quieto. No se trata de ignorar la realidad. Se trata de decidir cuánto tiempo y cuánta atención le das. Puedes elegir momentos del día para informarte de fuentes que consideres serias, no entrar compulsivamente a todo lo que aparece. Puedes cuidar las cuentas que sigues, buscando que al menos una parte de lo que ves te inspire a actuar, a mejorar, a aprender. Tu mente no es un basurero donde cae todo. Es el espacio donde se decide tu futuro. Cuida lo que dejas entrar. El cuerpo que estás usando como si fuera de repuesto. A veces te preguntas por qué estás tan cansado, pero si miras tu rutina, la respuesta aparece. Dormir muy poco casi cada noche. Comer cualquier cosa solo para salir del paso, sin pensar que le haces a tu cuerpo día tras día. Estar muchas horas sentado sin moverte, acumulando tensión en la espalda, en el cuello, en los hombros. Luego quieres claridad mental y energía emocional, pero tu cuerpo está pidiendo auxilio. No necesitas convertirte en atleta profesional para mejorar. Pequeños cambios constantes tienen un impacto enorme. Acostarte un poco antes para dormir mejor. Tomar más agua durante el día. Moverte aunque sea 15 minutos con intención. Estirarte después de horas sentado. Tu cuerpo no es un obstáculo para tu progreso. Es el vehículo con el que vas a llegar. Si lo tratas como si fuera reemplazable, tu energía te lo recordará con cansancio, dolores, baja resistencia. La diferencia entre cansancio por crecer y cansancio por resistir. Hay un cansancio que vale la pena. Ese que sientes cuando has trabajado con enfoque en algo importante. Cuando has hecho ejercicio. Cuando has tenido una conversación difícil, pero necesaria. Ese cansancio te lleva a la almohada con satisfacción. Te deja con la sensación de que el esfuerzo tuvo sentido. Y hay otro tipo de cansancio. El de resistirte todo el día a lo que sabes que tienes que hacer. El de postergar decisiones. El de discutirte mentalmente cada paso. No te cansas solo por lo que haces.
Te cansas por lo que fuerzas dentro de ti para no hacer. Cuando usas tu energía en evitar, en huir, en postergar, llegas igual de agotado, pero sin avance. Pregúntate cada día, ¿este cansancio que siento es porque he estado creciendo o porque he estado luchando contra mí mismo para no moverme? La respuesta te dará pistas de por dónde empezar a cambiar. Diseñar un plan de energía para 24 horas. No hace falta que diseñes el plan perfecto para toda tu vida. Empieza por un día. Piensa en las próximas 24 horas y hazte estas preguntas. ¿Qué puedo hacer para dormir un poco mejor esta noche? ¿Qué puedo ajustar en mi día para que, aunque sea 5 o 10 minutos, mi cuerpo se mueva? ¿Qué puedo quitar o reducir que me roba energía y no me aporta nada? ¿Qué pequeño espacio quiero dedicar a algo que me recargue de verdad? Anótalo. Hazlo sencillo. Nada de transformaciones gigantes. Tal vez apagar pantallas un rato antes de dormir. Tal vez caminar mientras hablas por teléfono en lugar de estar sentado. Tal vez decir que no a una conversación que sabes que será pura queja. Tal vez tomar unos minutos para respirar y planear el día en lugar de empezar a correr sin pensar. Si repites pequeñas decisiones de energía cada día, tu sistema empieza a cambiar. Dejas de vivir solo apagando incendios y empiezas a construir reservas. Tu energía es un mensaje sobre tu vida. Tu cansancio no es solo una molestia. Es un mensaje. A veces dice, necesito dormir más y mejor. A veces dice, necesito dejar de hacer todo por todos. A veces dice, necesito una pausa de este ruido constante. A veces dice, necesito empezar algo que me importe de verdad porque esta vida solo de obligaciones me está apagando. En lugar de pelearte con el cansancio, escúchalo. No para rendirte, sino para ajustar. Tu objetivo no es vivir eufórico todo el día. Tu objetivo es que tu energía esté alineada con lo que dices que te importa. Que el cansancio que sientas sea el de alguien que está construyendo algo real, no el de alguien que se desgasta en 100 cosas que no van a ningún lado. Si llegaste hasta aquí, quiero que te detengas un momento y seas honesto contigo. Este cansancio que cargas, ¿viene de construir o viene de resistir? ¿Viene de avanzar o de seguir sosteniendo lo que ya no te hace bien? ¿Viene de usar tu energía en lo que te importa o de regalarla a cualquier cosa que la pida? No naciste para vivir siempre con la batería en rojo. No viniste a este mundo para arrastrarte de lunes a viernes, anestesiarte el fin de semana y repetir el ciclo sin preguntarte nunca hacia dónde vas. Quiero invitarte a hacer algo muy concreto. Primero, reconoce una fuga de energía grande en tu vida. Tal vez una relación que solo te drena. Tal vez un hábito que te apaga. Tal vez una forma de descansar que no descansa. Tal vez una cantidad absurda de pendientes sin cerrar. Segundo, elige una acción pequeña para empezar a cerrarla en las próximas 24 horas. Una conversación. Un límite. Un cambio de rutina. Un rato de descanso real. Tercero, decide una cosa que vas a hacer cada día, por pequeña que sea, para recargarte. Algo que te acerque a sentirte más vivo, no solo menos agotado. No esperes a tener toda la energía del mundo para empezar a cuidar de ti. Empieza a cuidar de ti para recuperar la energía que necesitas para cambiar tu vida. Si este mensaje resonó contigo, si estás cansado de sentir que no te alcanza nada, ni el tiempo, ni la atención, ni la fuerza, esta comunidad es para ti. Suscríbete a Progreso Imparable y activa las notificaciones para seguir entrenando tu mentalidad, tus hábitos y la forma en la que gestionas tu energía, hasta que tu cansancio deje de ser un enemigo que te arrastra y se convierta en un recordatorio de que estás construyendo algo con sentido, sin destruirte en el camino. Y ahora quiero que dejes una declaración en los comentarios. Escribe: desde hoy empiezo a cuidar mi energía como el recurso más valioso que tengo. No es una frase bonita solamente. Es un compromiso. Es el momento en el que dejas de tratarte como si fueras infinito y empiezas a honrar el hecho de que solo tienes un cuerpo, una mente y una vida para hacer realidad todo eso que sueñas. Recuerda esto: tu éxito no depende solo de cuánto haces, sino de cómo cuidas la energía con la que lo haces. Cuando aprendes a protegerla, a recargarla y a dirigirla, tu progreso deja de ser un esfuerzo caótico y se convierte en un avance constante, profundo y, sobre todo, sostenible.